Waziri omukuru we county ya Kisii Dr. Alfred Ndemo nigobona bori gwinegati yabasae wesokia na kurigia kirogo ky'obubunge bwa Kitutu Chache North. Ndemo oyo ni garigetie kirogo kyo aso mwaka bwa 2015 ni garenga mokonyi bwo murwanereria bwe kirogo ky'obugabana bwe county ya Kisii na maiga yaye agachorwa kobo waziri ase county eyo aseji wizara ao ko bwatekana nobo koreri bwayo buya nabo igo ogwetuma asemiremo igati yaba na inchi gosaba menyi bebunge ya Kitutu Chache North nigobona ba mubulire anyare gwe sokia na kurige korogo ky'obujumbe ase orogongorwe o sobochoryo na burobosyo bwa 2027 umurikito Aaron Ototo nigekera na chinsemicho na botwariganiria oroboti rokubwatia igati y'abamenyi bebunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii nigibazokire na koro kyogani kwabo kumusira muwasiro mukoro ase serikali ya county ya Kisii Dr. Alfred Ndemo ase kuligia kirogo ky'obujumbe bwebunge yo asabocholewa nabo mwaka wa 2025. Kuna vitu mingi tumezungumza and we believe in our MP, that is the one who will be aspiring, Dr. Ndemo. We believe that he has the potential. Alitupromise yeni dawa kapotea kidogo, but we want him to be back. Asamariete farini nyaboke nkorokwa korumarani ward moisimiwa twaikaransire twagambire gente kima bia asubuhi na mapema kwanza kiroga asobole tukoruna ikeli tuwatagete abangina na bagakana kimwateba baukwana na balike bamangana kurwa chinsemo chambanda ward ya Marani aminyebo nigobarokirie ogosemele kwabo ase Dr. Alfred Ndemo bosi bobacholi obo intwe buna Kitutu Chache North ego tuachira igamo asoko bwatesia omwisimiwa Ndemo asoko minyoka kuligijikura chwa 2027 ande tuerure na omochumbo ito asoko tokonya sengenjo constituency itondo jenga nemu ametake tutete tonyero siebe ndabu abaminto moitabira mangana yo gosena basi igomo yoro chenga abantu baminto mbasi bogitamo no mwisimiwa ongera ngomo atore chikura nera sibokamo na intwe atokonya sengenjo ntorocha setomigire chingaki checho nigo banyara gukwanira igati ya magani abo anene muno bona abasae constituency yetu ya Kitutu Chache North etware gosaba omwisimiwa ntobwate abana abasae bakorire gisukuru abandi bari sikubata bwati kigasi bono torochenga ntobwato boremeru mbabwati gasi bakora twari gosaba omwisimiwa bono nyasago konye keroko ira otororera abamura bari sikubata bwati kigasi elinde bakonyora kigasi elinde bakore berwanerere igobone twari gosaba yasago konye 2027 twaberanga go kwa magoro oigo nigo bagwatoka kuboria gochia sabasae wesokia na kwelikia asobonge bana abagichikura libanyako bakonyorera libagalia bene wechorera abarai chingaki obochoryo boke buraike annemono mwako wechirwere na 2025 If we want change, we must do what? We must vote. So kila mtu ajitokeze kwa wingi, wenye wana kura tushike kura. Alafu tutajua vile itakuwa hapo mbeleni. Aba muraba bakabake ebigori ebune byanaiga obwate chikura tutaete go chenchi ase keroge kyobo MP omomburo minto narega okorokuna Ndemo dawa nera tutaete go chenchi tomobeka ase kerogo. Dr. Alfred Ndemo nigaitigetie emiremo buna omowaziri ase county ya Kisii wetani mwaka yomo oetire kubwatekana amono gotaigwana keborai na kemagendero na mugavana abwe county ya Kisii. Aaron Ototo, Nyangiri, Getembe TV.